Pagamentu ba komunidade ne'ebé afetadu husi projetu alargamentu estrada husi Kuluhun to'o Fatu Ahi iha hela prosesu. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal orienta ona ba parte finansas atu halo pagamentu ba komunidade ne'ebé sai vítima ba projetu alargamentu estrada husi Kuluhun ba to'o Fatu Ahi, tanba komunidade iha área referidu koopera di'ak ho governu hodi halo dezenvolvimentu. Samuel Marçal hato'o kestaun ne'e tanba daudaun ne'e vítima balu iha área Kuluhun no Becora hahú prosesa dokumentu hodi bele hetan pagamentu husi governu. Parte husi Becora nian mós hanesan, ha'u orienta ona ba iha finansas, lalika hein malu. Ida ne'ebé mak prontu ona, dokumentus hotu ona, bele halo ona transferénsia ba, ne'e ka lae. Tanba uluk, tékniku sira dala ruma hein lista ida-ne'e, oh, kompletu tiha lai, mak foin haruka pagamentu. Mós ne'e ita falla, ne'e ka lae, kesalahan ida-ne'e, sala sahal tékniku, ha'u orienta ona dehan sé-sé de'it maka kompleta ona dokumentus, bele sira daudaun ona ba, duké hein fali hotu-hotu bainhira. Ita fó klaru tanba ida dehan sira dehan, oh, ida-ne'e mak tenke simu, ida-ne'e mak tenke simu, ida dehan oan mak simu, ida dehan aman mak simu, ida inan mak simu, ne'ebé prontu hein hela konfirmasaun para sira tuur hamutuk, sira bele fó dadus mai, númeru mai, ho naran ne'ebé mak bele direitu simu. Família ne'ebé sai vítima projetu alargamentu estrada hahú husi Kuluhun to'o terminál Becora, hamutuk uma-kain 100 resin. Abrão Amaral, GMN.